Kuv ua nqaij na. Hnub no peb ua Easter egg, right? Los April Fool na? Tsuas Easter nqaij xwb, qhov nej ua nqaij xwb tsis ua es ne. Nej tsis ua es. Yeah, which one do you want? Which knife are you using? Koj ntse rau koj. Okay. You want, you can have this one. I don't care. Tsis matter. Koj tua tau. Kuv ua nqaij, tam sim kuv ua nqaij rau me nyuam yaus tsis ua, kuv rov qab los ua nqaij peb noj los xwb. Niam ua koj rau muab hlais rau ci xwb los. Kuv pleev pleev thiab. Tej tau nqa nqa tuaj kuv hlais li. Lawv yuav tib co tav mas koj tsis koj thaij kuv, koj thaij tsis. Thaij koj no mus, thaij koj kuv thaij twg os. Es cov no koj tsis thaij yog? Thaij los ho yog tsis thaij na. Cov no tav npua xwb, cov no yog, this is like $12 cost maybe. Tseem nqa txoj kev pov txoj nyob, oh my God. Tsis yog, nqa thoob blue tim loj. Tej lawv twb tuaj, tej qhov loj tshaj plaws txog. Lawv cov ci tus loj cas? Koj mus nqa tsis txog, koj mus nqa cov pleev tuaj kuv. Txiv niam, txiv niam kuv txib koj. Tsuas tsis tso kuv ua tsis tau li no. Ci no mas ib ntsis los hlais. Txiv niam, nqa khwb kuv txob tuaj thiab nqa no, ntsev nqa peb vam, ces nqa oyster sauce tuaj tso no tag nrho rau kuv. Kuv txob fawm tuaj kom nqa tuaj. Ces kuv nij no tes thiab. Thiab lub ntaub tshuaj tes. Mas koj mus nqa mas koj muab koj tso tseg koj nqa tso. Mas sab lawm. Koj txhob thaij kuv leej thaij puas tom tej a. Ua li tsom kuv leej nkaus xwb. Tsuas txoj lus ntau tsis mus nqa. Koj tsis los hais, koj hais lus rau koj cov nqaij xwb mas, koj cov nqaij tsi os. Hais, hais. Cov nqaij nyuj na, cov ntses ci xwb tsis ho, cov nqaij qaib yog nruaj, cov pob qaib, yog nqaij npua tav. Ib phom 30 lus, ib phom 30 lus los. Cov no yog ib phom 30 duas na, nws tsis kim thiab, 30 duas Amelikas na. Hnub no yog tshav ntuj peb tig nqaij tsis noj na. Yog nej tus qhev ces tuaj nrog peb noj. My friend graduated his master's and he decided he didn't want to do it anymore. He went to construction. Koj tseem ua tsis ntxiv thiab. Koj yog tsis, koj tsis nqaij npua thiab xwb. Txhob ntau tseem tsis koj xis xis koj ua tsis laib nqaij os. Yes. In the future, I might do my MBA. Maybe. Txawm yog tus tsis tau degree tab sis txiv mus ua hauv ngas xwb. Tab sis tus niam ces mus nyob tim tsev dawb tid los sib nthe tog tid thiab. Ces tus txiv xub tuag nthi os. Tus txiv tus khiav nyiaj tus niam xwb thiab lauj. Peb cov khoom noj hnub no peb tuaj noj ua si. Peb cov me nyuam, cov tub cov nyab cov ntxhais cov niam xeeb ntxwv coob heev, lawv ua si lom zem, ua si lom zem khiav rau ub rau no pem tsev tuaj. peb phav. Kuv los qhov paub los xwb, kuv los ua ces kuv txawj txog li. Ua li sawv daws hais tias na, zaum no tiag tiag lawm na, sawv daws pab tuaj koom peb na. Peb twb tuaj saib nej, nej tsum tau tuaj saib peb thiab. Sib pab os, peb Hmoob tsis tsum sib hlub sib pab lawm. Koj tsis pab peb, peb saib nej tas li xwb. Tus thaub no ua kua txob mas keej kawg, nws ua tau qab heev, peb ua tau kuv mam li saib qho qhia nej os, saib qab npaum li cas lawm. Tsis pab kuv, kuv quaj ho. Cov Hmoob Nplog lawv dag rau lawm. Cov no yog dib liab, noj hlais rau no ib pliag yuav noj. Sawv daws pab tuaj saib na, tuaj saib. Peb ces ua kev noj xwb, tsis xav noj ces noj xwb, koj sim noj, sim noj xwb. Thiaj muaj tib neeg peb tshee no thiaj tsis tuag na. Nej tsis tuaj pab peb ces peb tsis tuaj pab nej sawv daws lawm. Sib pab, nej li los thiaj tsis tuag, peb li los thiaj tsis tuag na. No nws tsis tuaj, no nws tsis tuaj, nws mus nws hab yam no, tsam no nws tsis tuaj, no koj mus xwb, koj mus saib nws xwb, tuaj tsis tau. Lub 5 hli ntuj nws coj nws cov me nyuam tuaj. Lub 5 hli ntuj nws coj nws me nyuam tuaj. Hnub no peb ua Easter egg, ua txob, qab tab sis kuv niam los, And I'm wearing, what is it, Blue Armor. Kuv coj peb mus saib me nyuam yaus khaws qe na, khaws egg na. Cov no me nyuam yaus jump nyob saum lub trampoline na. Cov no ces nyob ntawm no twb yuav tau khaws qe cov me no. Hmoob Meskas tau khaws qe xwb. Hmoob Nplog nej puas khaws qe tau, xyaum khaws qe Hmoob Meskas. Cov no ib leeg lub pob tawb puas khaws qe xwb, cov no khaws cas. Kuv mus ntej kuv mus khaws, nej nyob tim. Ooh, I go pick the egg first. Scary guy. Are we gonna get more further out? I don't know how they're gonna. Okay. Cov no cov qe. Cov no cov qe. We're gonna spread it more. I don't know how they're gonna do this. Hnub no ua Easter egg no. Tsis muaj lub ntxim qab li. Cov ej no tsis muaj ntxim qab li los. Nws laiv nws yuav no tas, cov nyuam no ces mus khaws qe xwb ces las. Cov no mus khaws qe nkaus xwb. Ces kuv tsis qab nqos cov nyiaj puas dag tuaj pov nws nyuam khaws. 20 30 daim nyiaj puas lawm. Nyob ib lais khaws qe nyob lub nkej no. Aib no quaj tau tiag no. Aib no, ob tug los mus khaus dhau. Tsis muaj tsis ntoo cia ntau. Ib xeem muaj nteg zaum, zaum fab seb. Ib ntau ntau tid. Lawv mus qhia qe na. Hmoob li mas, nej mus dab tsi? Nej mus dab tsi? Nobody can speak Hmong, man. All English. Nej paub lus Hmoob? Nej mus dab tsi? Nej paub lus Hmoob? Paub me xwb. Nej mus dab tsi? Nej mus dab tsi? Mus khaws qe. Cov no ces txhua leej txhua tus tsis paub lus Hmoob, paub lus Hmoob ces pab xaus tsis paub mus no. Kyle, you back, Kyle. Thiaj paub lus Hmoob. Tus me me nyob tom ntej tus loj tom qab na. Twb muaj ntsiav muaj xya xyoo na. Xav li cas xwb tsis xav. Paub lus Hmoob yog no. Mus khaws qe. Alright, we're gonna take a group picture first, okay? Wow. Oh my gosh, so many photos. I don't know where to look at. You can look at anybody. You can look at mine only. I'm the only one take it, not nobody else. Okay, cheese. Cheese, bye bye, cheese. Okay. Cheese. Cheese. Smile, cheese, baby. Cheese. He thinks I can see that. Okay. Hello, this is Kylo. Kylo.